wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Hasan Abdullah dengan NPM C1A023046. Baiklah, di sini saya akan menyelesaikan tugas dari mata kuliah Ekonomi Sumber Daya Alam dan Lingkungan mengenai tindakan nyata menerapkan konservasi sumber daya alam, yaitu recycle atau daur ulang, reuse atau penggunaan kembali, repair atau perbaikan, dan reduce mengurangi. Pertama, recycle atau daur ulang merupakan tindakan mengubah sampah atau barang bekas menjadi barang baru yang bisa digunakan kembali. Dengan mendaur ulang, maka kita dapat mengurangi jumlah sampah yang mencemari lingkungan dan menghemat sumber daya alam. Contohnya yaitu mengubah kaleng cat menjadi pot bunga. Pertama itu kita memerlukan kaleng cat bekas untuk menjadi pot bunga, dan juga bibitnya atau bunganya jadi, dan tanah. Dan untuk bunganya nanti kita bisa siram setiap sore hari. Reuse yaitu menggunakan kembali barang-barang yang masih layak pakai. Tindakan ini dapat mengurangi jumlah limbah yang dibuang ke lingkungan. Contohnya menggunakan kantong lain untuk berbelanja berkali-kali. Belanja. Saya bawa kantong sendiri karena untuk mengurangi sampah plastik. Repair atau perbaikan yaitu tindakan memperbaiki barang rusak sehingga dapat digunakan kembali. Dengan memperbaiki, kita dapat menghemat uang dan penggunaan sumber daya alam untuk memperoleh barang baru. Contohnya menjahit celana yang sobek. Reduce atau mengurangi merupakan tindakan mengurangi penggunaan barang-barang yang bisa menjadi sampah, terutama yang sulit diurai. Dengan tidak menggunakan barang sekali pakai, maka kita dapat mengecilkan juga dampak bagi lingkungan. Contohnya yaitu membawa botol sendiri untuk pergi kemana-mana.